Nare gokora public participation koigwa amaoni ya abananchi. Na kere omwananchi nanyorire ase ecounty ya Nyamira, bonsi pi bagoteba ng'a intwe twensi pi bono abarai korwa ecounty ya Nyamira, especially baria bagoikaransa ase ebunge eria enke ya National Assembly. Abananchi bagoteba ng'a amachiko aria buna boka bakwanire, agochi kobairera obogima bogende igoro, bakanire. Omanyete ekero ogoteba ng'a efinance bill yachire ekokinia etax iga emineti ng'a omwananchi ore insaa. Bono amaguta agochia kogora ngochia are gokina igoro, esukari yaye ngochia ere gokina igoro. Buna bagotebirie omogati bakogorera abana baire esukuru ngochia ere gokina igoro. Igo nababorire ng'a abana inche banyamire, motagete egento eke keiyerie buna abachumbe? Motagete baiyerie? Naende totagete gotebia abachumbe baito ng'a abana inche aba buna bare iga nabwo batochorete. Naende 2027 nero. Onde bwensi ogochia gotana ngwake are ekura magega ya omwananchi, oyio ne adui omonene bw'omwananchi okomenyete ase ekaunti ya ya Nyamira. Obomani ase oborimo? Ekiagera togoaka ekura gokonya omwananchi tari gokomokong'eria obogima. Bono iga buna tore intwe buna abakenya, eserekari eye yachete ekorokwa bottom up, yaonchoire eruga, riria bare goteba ng'a bottom up egocha nsa, bono batebire ng'a bottom up oyo otabwati akouru karia abwate agake. Kaende aria gachia gokonya Ruto ase agotara gochia chinse chia isiko. Lakini ntagete kobatebia abananchi nainwe buna more, mo lose hope. Emiaka yasukire yaikire ebere, Ruto nere nachaete 2027 agotwebereria ntori gochia kweba, ntwebe? Ntori gochia kweba 2027. Na intwe ntomoganye abwo nagotosusura na intwe ntomosusure ase etebe 2027. Emeremo yane emenene buna omoseneta, buna omanyete nogo. Orwanera chibesa chiche gocha ecounty chinyinge. Buna bono ekero twaetetie omuswada na mwarara konyora ebunge enke yaba yakanire ng'a ntomente chibesa gochia ase ecounty. Bono ntwaetetie tokamenta chibesa gochia ase gochia ase chicounty. Lakini ngosaba abasike baito tokoroka aba MCA, baria bagoikaransa ase assembly ba baetie ebudget naende baria babwenerete gokora oversight. Igo nkobasaba basuke korwa ensemo eria bare ya omogavana. Baiche ensemo yane, tobwaterane ko make sure ng'a omogavana ngokora are egasi. Buna nkobatebia gose bana abananchi? Buna buna nkobatebia botambe, inche inche igo nkaranse buna esenior counsel Nairobi. Aba MC abare gwancha ase ebinto bisaregete, bandoserie efile bantomere Nairobi. Inche nanye gotomerwa efile gocha Nairobi. Bono nkobasaba ng'a ko tobaete chibesa chisaine, mosara obo tori konyorwa ngosoore, chibesa chiokogora egari ntobaete, echiokogora enyomba ntobaete. Igo nare gosaba basuke korwa ensemo eria, bache esinde, tobwaterane egasi ko make sure ng'a chibesa chiaito chigocha ase ecounty ya Nyamira ngoikera chire omwananchi. Majina mimi ni Kennedy Nyaribari. Kwa maneno ya finance bill, sisi kama wananchi tumekataa kabisa, kwa sababu inaumiza eh, mwananchi kwa kawaida, inaenda kukufanya eh, bei ya mkate iende juu na mambo mengine. Sasa sisi kama wananchi tumekataa, na wale wetu viongozi wale tumetuma huko kutoka county assembly, eh, kutoka parliament, sehemu za eh, senate kwa, kwa mheshimiwa Okong'o Mugeni, tunawaomba waianguse kabisa kila mahali, kwa sababu huwezi kusaidia mwananchi wa kawaida. Naomba wajumbe wetu Steve Mogaka 2027 ndio hiyo inakuja, Osero 2027 ndio inakuja. Msijaribu kupitisha hiyo, mkipitisha na nyinyi mnaenda nyumbani. Hiyo ndio mimi naomba.